ha ang watan khaisi sanani obno kubui enkai tak sorkarni kono sujog subida ro maya tak no khugbo maya abo kubi kok o gathang chak ang obo sai thangnai dai buino bo nang singin nadi omo haino kubui kok ang to ani babu khibi klang thaka ama tabuk tong depression in birman thai pipeline liya temuk ni tui choram tuinyo bobo homdino toroi ke hai tongo depression tali khawo birman bikata shak baithani hawo shelang khatiwoi tai besuk se matang laksinai o depression ni kapa tamo haikeno de pailangnai aba haino kaisa mangpli ka sepeke hejamara atiplok ni bising khobja Krishna kamini takhuk oji debrmani nukhung bini nukhung trugya wa bol phalino macho bor birman bikata jora khe borok borongni obol warok no phalibo manya jora khe borok bandi bonarak jago mani rokbai tawsa jorotoi bisikolongma ongthaka nukhung khamani borongni thani haste hapangni ongsa chuba chumanya hai hinnya khukhenga takhuk oji debrma bini nukhungo tabuk chuba chunango haini bagino bakha kabai bekhe haste hapangni thani bochuba susanka tabungno haste hapang khairo kuibono mungsasak ajidani lama rakhangke melenya hamnai जेका नों वा फालै हयतोबा बेसि बोसोर कावै तंगा हयतोबा संसारक बाहायके चलि उइतं ani sangsar to tam na yang sachung songdari ja brok ha ang watan khaisi sanani obno kubui enkai tak sorkarni kono sujog subida ro maya tak no khugbo maya abo kubi kok o gathang chak ang obo sai thangnai dai buino bo nang singin nadi omo haino kubui kok ang to ani babu khibi klang thaka ama tabuk tongkho ama borok brisik जेका नों वा फालै हयतोबा बेसि बोसोर कावै तंगा हयतोबा संसारक बाहायके चलि उइतं ani sangsar to tam na yang sachung songdari ja brok ha ang watan khaisi sanani obno kubui enkai tak sorkarni kono sujog subida ro maya tak no khugbo maya abo kubi kok o gathang chak ang obo sai thangnai dai buino bo nang singin nadi omo haino kubui kok ang to ani babu khibi klang thaka ama tabuk tongkho ama borok brisik bobo kono manjaya enkai bin thani kisa misa ang na hari sao batarok bo manja wenai enkai ang bo ani bihik okun kesaro tamu ngai thangka ano bo janyang ya obo kaisa kubui ok thangon ang ok sai tongo ano janyang ya tahole ani kebo kurui ani bihik ang bisas to ni wansuk to mani bo ano kun phanu se sak thaliya ani besarok bo bini pokho thekeno omo hai ngai thangka ani besa tak sujora emne class 12 jora pori tongo bo mani pokho theke ngai thangma kya ano maya momta se kirkya hai phana ang kosto iko tak sujora bo iko paisugya khaino ma tongkota omono एमना हाफांनि थेके नों सुजुग सुबिदा हयतोबा अंकरक मायदा kono maya ta रेगारक दमा regarok to kisa misa mano asano gasuk baita development yable omono एमने नक रक बाहायनि ने nok ro kotha nok no kai nok ro ani bihik baino abo tanglai nani omo hai गा हाफांनि थेके नक रक दमाखा maya ko obo kubi kok norok bo hai na thedi ani parang khai ko Krishnaram para pus borka thau thana sidai mohon ko no bosai manna obno गा वा खै ताबो बरनि नाहारबो ang hasik ni nahari ko sim para kana ono dinai wadar tong omo hai एमने सेकलो बोसोरक फाल sigalo taburom di kuri teka kongo om hai ge 50 ta tu khaiba hajar kaisa mangka ba 700 800 omo hai kun thikrita omo ekta omo hai kema phalo निने मु ani mungka ujichi अजित देबरमा बो कामी iko Krishnaram para कृष्णराम पार ना hejamara nishmi sanam debrmani report sarasati